Ndabahaye ikaze hano ku Mibereho TV. Ayo ni amata y'ifu mpejeje gukorera ngaha muhira. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. Ngira ndabereke rero ingene nashoboye kuyakora. Umwongereza avuga ati step by step. Ngira ndabereke uko nashoboye kuyakorera ngaha imuhira. Hanyuma urafata amata, jewe nakoresheje ilitiro imwe n'igice, ukayashira ku ziko akabira. Come one in a dozen, the other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Nuko murabona ko amata yacu ahiye. Arabize aho washize ko umucanwa nyene ushobora kuyabiza mu nyuma ahejeje kubira uragabanya umuriro mu gihe uri kurakoresha imbabura uragabanya amakara mu gihe uri kurakoresha iziko urakurayo inkwi umuriro ukagabanuka ugaca utangura kuyatekera ku muriro mukeya. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons. Igituma rero ndiko ndababwira yuko ucugabanya umuriro ukayatekera ku muriro mukeya ni kugira ngo ntafate hasi ngo azigire. Ni kugira ngo ntafate hasi azigire. Muri ico gihe rero ucugumuyahindukiza buke ntukuramwo. Abo murabona ko naciye mpindura nzana icoroshe gukoresha. Kadahara kanyoroheye cyane kuyahindukiza. Muri uwo mwanya ntukurayo donc ntukurayo ico uri kurahindukirisha ugumizako ugaragura buke uhindukiza buke. Aho hari inyuma y'iminota 30 murabona ko amata atera aja hasi agabanuka akongera agahindura uko yarameze. Murabona ko ari karamera nk'ayavura buke. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. Mu nyuma murabona ko yafatanye. Iyi niyo resultat rero dushaka. Mu gihe aba ameze nk'uku yafatanye nk'uku mubibona nibaza ko muriko murabibona neza. Muri ico gihe uca uyakurako
murabona ingene ameze, arafatanye, ameze nk'ubuyi buvuze cane, burya ushaka kuba tubwita ukigarigari. Baramba bazi iyo terme nibaza ko bayizi. Ubuyi bw'ubugarigari, ubuyi bufashe cane. Muri ico gihe rero uca ukura ku ziko. Mu nyuma ca turondera aho tuyashira, urarondera nk'isiniya nk'akarorero canke plateau, aho no kugira ngo tuyasanzeko muraza kubona ingene nabikoze, urayasanzako kugira ngo duce tuyanikira. Igikurikira ni kuyanikira. Uhava wibaza ati mbega tuyanikira hehe? Uraza kuyanikira ku zuba, turayashira munsi y'izuba, urarondera ahantu hari propre, ahantu hasa neza hafise isuku, ukayaterekaho izuba rikayacako. Gusa hariho akabazo mfise ku bantu, umuntu ariko araraba ino video ukaba utarakora subscribe canke s'abone, vraiment urindiriye iki? Ndabigusabe gute? Reka numva ingene nobigusaba gabaje. Reka ndakwinginge bazi. Ndakwinginze fyonda aho hepfo handitse ijambo s'abone canke subscribe. Uzoba ushigikiye Imibereho TV. Uzoba ubaye umunwanyi w'Imibereho TV. Hanyuma ntiwibagire gufyonda agakengeri uza kubona harya hirya. Ako ugafyonzeko misi yose igihe tuzoba dusohoye video nshasha hano ku Mibereho TV, uzoca ubona notification kuri telefone yawe ikwereka ko hariho gishasha hano ku Mibereho TV. Fyonda s'abone canke subscribe bivanye n'ururimi telefone yawe irimo. Aho rero uhejeje gusanza ya mata uca uyatwara ku zuba. Murabona aho ni nyuma y'amasaha 4. Jewe nakoresheje amasaha 4. Aho hejuru humye neza, harumye neza. Mu nyuma rero nca mpindukiza. Amata yari munsi nca mpindukiza ku buryo aja hejuru, ko munsi ntihumye. Nca mpindukiza ku buryo haja hejuru kugira ngo nayo aronke umugisha wo kuma. Ikindi naco mu gihe uriko urayasanza ukoresha akaepesere gatoya kugira ngo ntibidutware umwanya munini wo kuma. Mu gihe ukoresheje epesere niniya aragorana kuma, ariko mu gihe ukoresheje epesere ntoya mu kuyasanza aranyaruka kuma. Jewe vyantwaye amasaha 4. Rero muri ico gihe ndiko ndahindukiza kugira ngo ahari munsi haje hejuru naho haronke chance yo kuma. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Inyuma y'amasaha 4 amata yacu yumye neza cyane. Mu nyuma turayavunagura akaba mato mato kugira ngo dushobore kuyasya bitagoranye. I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Mu gihe udafise akamashine nkako oye ntugire ikibazo, urashobora gukoresha, nababwiye ko utumanyagura tukaba duto duto, urashobora gukoresha isekuro. Urashobora kuyasekura, ukayasekura hanyuma ukayayungurura. Hariho utuyungiro, nibaza ko twese tuzi akayungiro, muraza no kukabona nanje ndaza kugakoresha mu nyuma. Ukoresha akayungiro kugira ngo uje gushobora kuronka amata ameze neza, ifu imeze neza. Lessons come 1 in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come 1 in a dozen. Iyo niyo fu dushoboye kuronka. Ego mu nyuma ca tuyayungurura, ca ducisha mu kayungiro kugira ngo dushobore kuronka amata ameze neza. Utuntu tutasekuritse neza dushobore kudukuramo kugira ngo turonke ifu imeze neza, ifu y'isuku imeze neza. Find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come 1 in a dozen. Ego ngayo mata y'ifu rero twariko turarondera turayaronse. Ndabashimiye cyane, mwakoze cyane gukurikirana kino kiganiro, mwakoze cyane. Mu nyuma urategura icyayi ugashyiramo ugaca uwihereza n'amata aryoshye cyane. Sindiko ndiyemera ariko yarafise akanovera keza cyane. Mwakoze cyane gukurikirana kino kiganiro, mubandanye mukurikirana Imibereho TV naho ubutaha. Mwakoze cyane.